G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ bon, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a nyi mawˬ, hk'a shiˍ ve chaw, hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ haꞈ yuˬ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yaˍkoˆ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaˍkoˆ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ ve liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ le. Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e htaˇ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, AD 50 hk'awꞈ htaˇ le, AD 50 hk'awꞈ htaˇ, Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aw k'ai chehˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ tiˇ hpehˇ sha hk'aˬ chaw hpaw k'ai ve oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Teˇ kaꞈ tiˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Chaw oˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ ve a pa taw leh, g'aꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve a pa taw leh, fawˉ mehˍ ve a kawˆ leh hpaw toˇ k'ai ve chaw oˇ hk'e te hpaw k'ai ve awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ Yaˍkoˆ chi liꞈ chi ve teˇ peˆ bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ chi ve bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ a ve, nawˬ laˇ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve ce dawˇ law kuiˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh kaꞈ haꞈ g'awˇ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh kaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh kanˇ paˆ chu cawˬ a kaꞈ maˇ te baˬ ha laˇ ve leh k'awˇ k'ai k'ai cawˇ. Hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, hpehꞈ sha hpehꞈ sha hpehꞈ sha ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a te k'ai cawˇ chi hk'e te dawˇ ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o hk'a leh maꞈ daꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te dawˇ ve le. Htawˇ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ hehˉ dawˇ ve le. Maˇ kaꞈ maˇ deˇ kuiˬ la puiˉ hehˉ, chaw haˉ paˍ chi hpaˇ lehˬ dawˇ ve. Maˇ kaꞈ maˇ beuꞈ puiˉ hehˉ, yaˇ miˇ haˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'e dawˇ ve le ngaˬ hui dawˇ ve. A lo awˬ heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ k'o htawˇ pehˬ awˬ jaˇ hehˉ, awˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ hpiꞈ a lehꞈ ceh teˇ lehꞈ hawˆ lehꞈ kaꞈ mehˍ jaˇ htawˇ, nyi ma sha jaˇ dawˇ ve le. Oˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ heuˆ daꞈ laˇ law k'o, oˇ hto zuhꞈ maˇ tuˬ kaꞈ bon maˍ hk'e te law mehˍ lo. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ mehˍ mehˍ ve hehˉ dawˇ leh k'awꞈ leh mvuhˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai la k'o, aˉ hpiꞈ ceh kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ geuꞈ oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui haꞈ ve dawˇ a ve oˇ ve chi, nyi ma sha jaˇ haꞈ jaˇ hpehꞈ sha jaˇ tiˉ k'ai hehˉ dawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ laˇ k'o maˇ heˆ ve le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ ca te leh k'o chi hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ, chi hk'e kaꞈ maˇ te, oˇ hk'e kaꞈ maˇ te hk'e k'ai ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ maˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o, vaꞈ kaꞈ tiˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o, aˬ miˍ keu pehˇ kaꞈ tuˉ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o, neˇ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'o, yoˬ oˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve naˍ baꞈ te maˇ heˆ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ ca te la ve a. Hkriꞈ yaˇ ca te la, Hkriꞈ yaˇ ca te la awˬ kaꞈ vaꞈ g'a dawˆ ve k'o, awˬ lawn k'o caˬ suhˉ ca hta maˇ k'oˆ, hk'e suhˍ maˆ te hta la maˇ k'oˆ, liꞈ hk'awꞈ ca hta maˇ k'oˆ, vaꞈ g'a dawˆ ve k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o, vaꞈ kaꞈ maˇ peuˬ, g'aˆ kaꞈ maˇ peuˬ, nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ te htaˇ k'o peuˬ ve cawˬ mehˆ neˇ kawˆ ve neˇ shawˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o, lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ peuˬ sheˍ. Hpaw taˇ keu ve. Chi pa taw leh, ceˇ maˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ chi hk'a cawˇ cawˇ meh tawˇ a paˇ leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpu, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpu teˇ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ca te la laˇ k'o hk'e leh, vaꞈ maˇ g'a dawˆ, g'aˆ maˇ g'a dawˆ maˇ heˆ, lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ k'awꞈ peuˬ ve k'oˆ ve keu ve. Iˉ kaˆ tuˬ hpu ceˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpu awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ oˇ ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon hpu taˇ keu ve k'oˆ ma, maˇ na yaꞈ tuˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ hpu maˇ heˆ a, taˇ dawˇ yaꞈ le. Oˇ hk'e le ve g'a keu ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'ai g'a tuˬ, shu kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ ne maˇ hk'e le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, oˇ hk'e le ve awˬ pon hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a peuˬ ve chi awˬ hk'e leh, lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ peuˬ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a lo chi hk'e kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ, hk'e kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ, Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ le a, hk'e awˬ k'ai ve le. Chi pa taw leh chi hk'e le ve chi maˍ maˇ cawˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw, a lawˇ kiˍ yaˇ chi hk'e le ve a k'oˆ leh a, Hkriꞈ yaˇ ca te la ve, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ ca te la ve awˬ hk'aw, iˉ kaˆ tuˬ hpu kaꞈ keu, chi hk'e kaꞈ k'awꞈ keu, oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ, poˬ htoˇ ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ te htaˇ kehˉ kaꞈ peuˬ law k'o leh meuˇ lawˇ kiˍ yaˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ hk'e le ve vaꞈ maˇ dawˆ gaˇ ve, g'aˆ maˇ dawˆ gaˇ ve ceh te leh Hkriꞈ yaˇ ca te la law. Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a te leh, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ ca te la ve maˇ heˆ law. Chi pa taw leh chi ve k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ cawˇ ve. Awˬ leuˉ hk'awꞈ hk'ehꞈ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh shu htaꞈ chiˇ maˍ ve le. Nawˬ hkuiˉ nuˆ teˇ cehˬ haw g'a gaˇ k'o, hkuiˉ nuˆ teˇ cehˬ haw g'a gaˇ k'o hk'e leh a, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ vuiˬ leh chi nawˬ chiˇ vuiˬ k'o chi kaꞈ kaˆ la k'o hk'e le, oˇ kaˆ la ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ k'oˆ maˍ k'ai ve k'o, oˇ hk'e le ve le. Chi pa taw chi hk'e le ve hk'e k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la law k'o hpehꞈ sha ve taˇ dawˇ mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˇ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ chi ve htaꞈ g'aw paˍ chi a shu le. Hk'aˬ hk'e ve chaw le liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve le, a shu le liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh leuˇ ve awˬ hk'aw miˬguiˬ yaˇ hk'e le te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon, miˬguiˬ yaˇ hk'e le te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ leuˇ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'e le te k'ai ve chaw hui liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le te k'ai ve chaw hui k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve nyi a nyi k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o, niˬ maˉ kaꞈ shu kaꞈ shu leˇ chehˇ pa taw shu hk'e le te k'ai ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve chaw chi liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, nyiˇ shehˆ chaw ceuˬ cawˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ shuˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ chaw ceuˬ chi hehˆ paˍ, nyiˇ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ chi Kaoˍliˍ, shehˆ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Chi ve shehˆ chaw ceuˬ chi a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a yeˇ te jaˇ ve, shu chaw ca heuˆ ve puiˉ law k'o kaꞈ k'oˆ ve shawˍ baˬ ve hpaˍ maˇ ve hk'aˬ naˉ naˍ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh hehˆ paˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e kuiˬ teˇ hk'aˇ ca chehˇ kaꞈ yawˇ hehˆ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ leuˇ mehˍ. Leh yawˇ hehˆ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ leuˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ci loꞈ e kaꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ mehˉ mehˍ. Kaoˍliˍ kaꞈ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve, a shu yawˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ leh a shu yawˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ma sha leh, chaˇ niˇ yaw meh le htaiˇ hkawˇ k'o oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve ma. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca k'ai kaꞈ, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ law k'o maˇ mehˉ-oˬ ve, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e kuiˬ ca hk'aˇ ca loꞈ e kaꞈ, htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e teˇ mvuhˇmiˬ ca chehˇ kaꞈ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi maˇ mehˉ mehˍ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aˬ hk'e hk'a cawˬ ve oˇ hk'e le ve chaw le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve liꞈ chi ve g'aw cawˇ k'oˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve shehˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve niˬ maˇ Laˇ hoꞈ yaˇ nyi nyi, Laˇ hoꞈ ma maˇ k'oˆ, Laˇ hoꞈ paˍ maˇ k'oˆ, shu aꞈ heuˆ ve leh, oˇ shu geh ca chehˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi beuꞈ ngai ngai ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi le, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi Laˇ hoꞈ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Laˇ hoꞈ chaw Laˇ hoꞈ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, oˇ ve htaiˇ chaw heuˆ a ve maˇ heˆ, maˇ awˬ ve le. Hk'e kaꞈ nawˬ yaˇ k'awꞈ paw tawˆ la leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la laˇ k'o, nawˬ yaˇ tawˇ yaw piˇ chehˇ chi aˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ maˇ yaw le. Awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ yaw maˇ puiˉ, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw jaw kaꞈ peꞈ ve naˍ maˇ peꞈ ve naˍ, cawˇ ve naˍ maˇ cawˇ ve naˍ maˇ shiˍ, htaiˇ hkawˇ yaw k'ai ve le awˬ hawehꞈ. Hk'e k'o leh meuˇ k'o hk'e Laˇ hoꞈ hkawˇ chi maˇ yaw. Hk'e k'o nawˬ yaˇ nawˬ hawehꞈ oˇ ve teˇ pfuhˇ chi uiˍ la laˇ k'o Laˇ hoꞈ k'oˆ ve chi mehˉ ve. Nawˬ Laˇ hoꞈ k'oˆ kaꞈ Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw maˇ puiˉ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o baꞈ ca te kaꞈ laˬ laˬ laˇ laˇ k'oˆ ve hk'e le, k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve maˇ puiˉ hk'e le, oˇ hk'e le hpehꞈ ve naˉ Laˇ hoꞈ k'oˆ ve chi mehˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw, Kaoˍliˇ chaw, hehˆ paˍ k'oˆ ve chi chi hk'e le maˇ mehˉ k'oˆ gaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ-eˬ, Yaꞈ nyi liꞈ chi ve awˬ g'aw paˍ chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ chi shu kaꞈ chehˇ k'o, Laˇ hoˍ mehˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ laiˉ pawˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ ca chehˇ laˇ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ naˬ, Hkriꞈ yaˇ naˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o ve k'o, bon awˬ maˇ lawˬ mawˬ le, Liꞈ hpu awˬ maˇ g'aw mawˬ k'oˆ ve, nawˬ bon yaˇ laˇ k'oˆ k'o, bon yaˇ yoˬ, caˇ liꞈ awˬ k'awꞈ teh ve chi htu htu le, uˉ toˆ poˬ teh ve jeˬ mui duˬ-ehˍ g'aw leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw leh k'o, shu kaˇ lawˬ lawˬ teˇ pawˆ maˇ ca te k'oˆ nyi jaw ve k'o, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve laˇ yoˬ, htoꞈ ma te awˬ caˇ htaˇ bon a lawˬ mawˬ hk'e nyi ma hk'aw lawˬ k'ai ve ne, G'uiˬsha nyi ma hk'aw kaꞈ mawˬ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai ve lawˬ maˇ lawˬ na maˇ shiˍ le nyi ma hk'aw chi. Ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ Yeˍsuˆ aꞈ kuˬ ve k'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ caˇ haꞈ k'aˉ law k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kuˬ ve shu g'aˇ hteꞈ deˇ hehˆ ve mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve na bawˬ na kaˇ nawˬ hk'e lawˬ leh kuiˉ awˬ chi hk'e yaꞈ k'aw jaˇ hk'a lawˬ leh chehˇ mehˆ ma te Yeˍsuˆ aꞈ ca kuˬ le k'o, hk'e kaꞈ oˇ ve hpaˇ maˇ na le g'aˇ hteꞈ kuˬ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve ngaˬ geh laꞈ. Yeˍsuˆ oˇ leh mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve a yawˇ geh shiˍ laˬ ve k'o, yawˇ geh shiˍ laˬ leh, Yeˍsuˆ maˇ shiˍ laˇ. Mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve mehˆ mawˬ gaˇ ve aꞈ, Yeˍsuˆ shiˍ ve k'o, maˇ shiˍ ve mehˆ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw chaw ve nyi ma kaꞈ yawˇ shiˍ ve. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mehˆ cuˉ paˍ, nawˬ ngaˬ haꞈ kuˬ ve, ngaˬ nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le k'awꞈ na maˇ Yeˍsuˆ chi. Oˇ htaˇ mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi ciˉ mawˬ laˇ-oˆ. Nawˬ yonˍ ve a pa taw leh nawˬ lawˬ ve chi hk'e le mawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ le, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ mehˆ cuˉ paˍ yawˇ aꞈ kuˬ chehˇ, Aˬ, chi ngaˬ kuˬ chehˇ ve na bawˬ na kaˇ mehˆ mawˬ gaˇ leh mehˆ mawˬ e loˍ mehˍ k'oˆ peuˬ ve mehˆ mehˍ Yeˍsuˆ chi. Hk'a dehꞈ kuˬ laˇ leh yawˇ paˇ awˬ gaˬ la leh, Nawˬ ngaˬ haꞈ kuˬ ve aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le hk'a dehꞈ na sheˍ ve ma. Leh mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve chi Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Ngaˬ mehˆ cuˉ a ve chi shu hk'e le mehˆ mawˬ la tuˬ ciˉ te laˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ lawˬ htaˇ Yeˍsuˆ chi mehˆ mawˬ piˇ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi nyi ma hk'aw ceh lawˬ k'ai g'a hpehꞈ ve k'o, awˬ baˬ hpawˇ lawˬ tawˆ la k'o yaꞈ taw le, lawˬ maˇ lawˬ na maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha, teˇ pawˆ pawˆ k'o Yeˍsuˆ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui maˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'oˆ tawˆ la ve aꞈ ka gaˇ ve k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la leh a, paw ha paw hoꞈ heˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la leh a, maˇ htaꞈ yawˇ kaꞈ heˆ chehˇ-oˬ. Taꞈ maˇ loˍ kaꞈ a pa awˬ chi hk'e oˇ hk'e loˍ a kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh a, cawˇ maˇ cawˇ k'o liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ laˇ maˇ heˆ k'o cawˇ maˇ cawˇ k'o oˇ shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ a laˇ leh a, nawˬ geh ca hto laˇ la tcuh laˇ law k'o nawˬ pa ve hpehꞈ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ ve k'o hk'e teˇ k'ai k'o tawˇ yaw daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ yaˇ chi chi beuꞈ chi awˬ k'oˆ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o hk'aˬ hk'e le chi beuꞈ chi a, mui htuiˉ ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw leh, teˇ geh k'awꞈ mui a kaꞈ, chaw oˇ ve liꞈ mehˆ htawˆ daꞈ ve a k'awꞈ nyiˉ loꞈ-e leh liꞈ mehˆ k'awꞈ htawˆ keu daꞈ ve le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ-oˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ tawˍ leh, puiˉ k'awꞈ te leh liꞈ mehˆ g'aˇ hteꞈ htawˆ ve le, htoꞈ ma caˇ gaˇ leh htoꞈ ma meuꞈ le k'oˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e ca caˇ cawˇ leh hehˉ k'o yehˬ le k'oˆ kaꞈ, tawˇ maˇ yaw daꞈ mehˍ lo tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ te te tehꞈ leh tawˇ yaw daꞈ kaꞈ peuˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ. Tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ te leh hk'e te mui laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o laiˉ g'aˇ mui htuiˉ maˇ leˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hui awˬ chi hk'e le ve teˇ k'ehˆ a laˇ k'o lehˬ, awˬ chi hk'e le ve teˇ gaˇ a laˇ k'o tawˇ yaw daꞈ maˇ lawˬ mehˍ. Maˇ mui mehˍ, ngaˬ k'oˆ ve yoˬ mehˍ, hk'e k'ai ve le. Maˇ pehˬ-oˬ ve. Htoꞈ ma loˍ ve htoꞈ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve maˇ shiˍ ve mehˆ mehˍ shiˍ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawꞈ k'aw tawˇ maˇ yaw daꞈ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ leh tawˇ maˇ yaw daꞈ k'o maˇ pehˬ-oˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh k'oˆ lawˬ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ bon teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ jaw k'oˆ a k'o hk'aˬ hk'e k'ai a nyi ma hk'aw lawˬ ve chi hk'e le ve, lawˬ hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve k'o shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o, bon lawˬ htaˇ hkui tcuhˉ hk'a dehꞈ teh cawˇ ve k'o, oˇ hk'e hkui tcuhˉ teh maˇ teh kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh lawˬ kaꞈ zaꞈ kaꞈ hkui sheh cawˇ-e te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha na g'a ve k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Yawˇ hkui sheh cawˇ-e te leh bon lawˬ maˇ lawˬ naˍ tuˬ maˇ shuˍ naˉ. Yawˇ hkui sheh cawˇ-e te ve chaw bon lawˬ maˇ lawˬ ve naˍ kaꞈ maˇ shuˍ naˉ. Oˇ hk'e le ve le chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw ceh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ceh hk'e ceh ca k'oˆ law k'o, leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ pui daꞈ ve k'o bon-e maˇ lawˬ mawˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve lehˬ ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Pehˇ tuˇ yaˇ maˇ k'oˆ, shu awˬ kaˍ nu ve hpaˍ shaˍ yoˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ ca nyi nyi. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ puiˉ maˇ puiˉ shiˍ maˇ shiˍ k'oˆ maˇ k'oˆ puiˉ a maˇ shiˍ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la k'o shaˍ hk'aw co-e tuˉ leh k'o, oˇ yawˇ teh kuiˬ yawˇ hk'a teh leh hkui tcuhˉ teh cawˇ teh maˇ teh cawˇ k'o hteˇ hk'a teh laꞈ toˆ hk'a teh leh hk'a dehꞈ lawˬ hk'a dehꞈ hkawˇ ve mehˍ laˇ lawˇ kiˍ yaˇ chi. Nawˬ hui ma hk'e le mehˆ teˇ shawˉ le le te ve yoˬ. Awˬ shaˍ leuˉ lehˬ hpaˇ shiˉ a ca k'awꞈ nyi nyi. Hpaˇ shiˉ k'oˆ ve awˬ nawˬ bon yehˬ chi hk'e te laˬ leh oˉ k'oˍ pui kuiˬ chi hk'e loꞈ la leh a k'awꞈ k'awꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve a, tawˇ pa te leh viˇ teˇ hk'e ca k'awꞈ tehꞈ tawˆ e puiˉ law k'oꞈ e le kaꞈ hk'a g'a ca k'awꞈ hehˉ sheˍ ve k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve shawˍ ve le. Bon yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu ve hpaˍ shaˍ k'o chi hk'e ce te, chi hk'e ce te taˍ uiˍ leh a, yawˆ yan ve awˬ hk'aw te tawˆ la laˇ. Chi pa taw leh hk'aˬ k'ai laˇ kaꞈ hpa hk'a dehꞈ hoˆ leh hk'a dehꞈ te oˉ k'oˍ hk'oˆ pehˉ keu piˇ hk'a dehꞈ beh la k'o chi hpaˇ shiˉ mehˍ chi oˇ ve chaw mehˍ tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ shiˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ca nyi maˇ g'a k'o, lawˇ kiˍ yaˇ geh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ca fuiˍ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ naˬ lawˇ kiˍ yaˇ naˬ g'a caˇ shiˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'oˆ daꞈ leh naˬ uˉ te daꞈ leh na htaˇ meh k'o, k'oˆ daꞈ leh naˬ uˉ te daꞈ htaˇ k'awꞈ k'oˆ maˇ haˉ ve ngaˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ bon nehˇ maˇ lawˬ mawˬ ve k'awꞈ k'oˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu geh paˇ k'ai-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi hk'e le ve chaw chi yaꞈ nyi bvuhꞈ-a ve liꞈ, Yaˍkoˆ bvuhꞈ-a ve chi htaꞈ g'aw cawˇ ve chaw hpehꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Liꞈ chi ve teˇ dawˇ chi chi hk'e le ve chaw g'aw cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve chi, Yaˍkoˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw cawˇ ve. Yaˍkoˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law hk'a peu-eˬ kaˇ naˉ uiˍ ve ngaˇ maˬ hk'e cawˬ ve le. Yaˍkoˆ ve liꞈ chi htaꞈ nyi nyi k'o kaˇ naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve. Ngaˇ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ngaˇ taw hk'e pehˍ leh teˇ geh nyi k'ai le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-a laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw, Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ law chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ-a laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw, hk'e k'o Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh teˇ hk'e ca k'awꞈ g'aꞈ nyi law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw, Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'e k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ tuˬ, nawˬ yonˍ ve hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ chi, nawˬ yonˍ ve hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ, nawˬ yonˍ ve chi beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ yonˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, paw sha ve haꞈ g'awˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha yonˍ laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve nyiˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve, maˇ maw maw ve awˬ hk'aw, mvuhˇmiˬ sha taˇ awˬ lawn nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpaˇ shiˉ awˬ hk'aw hehˇ jaˇ ve ISIS k'oˆ ve teˇ moˍ chi awˬ chi hkui Indonesia awˬ hkuiˉ puiˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ le, yawˇ te tuˬ ve, yaꞈ tuˬ ve. Hk'e k'oˆ leh awˬ ha kaꞈ htawnˍ keu ve chi hk'aˬ hk'e le, Kaˇlaˇ missionary hk'e ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi hk'e le ve a shehˆ awˇ ngaˇ g'aˇ yuˬ taˍ leh naˆ g'aꞈ hk'a htawˇ mawˬ leh yawˇ tawˇ yaw peuˬ k'o bawˆ pehˍ tuˬ te ve le. Oˇ hk'e le, htaꞈ ma te chaw chi teˇ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi g'a suh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ yonˍ ve shu aꞈ ca hto toˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, hpaˇ shiˉ awˬ moˍ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ te k'o hk'e leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi, suh ve naˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi, ponˬ maˇ g'a-o ve k'oˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ, ngai ngai laˇ awˬ hkawˇ yaw k'o mvuhˇ niˇ muiˬ suh ve le. Shu yuˬ leh hpeh dawˆ pehˍ ve k'o, chi pa taw ngaˬ maˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, beˬ ve lawˇ ve chi hk'e ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la tuˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo, shoˍ shaꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh bon lawˬ chehˇ ve k'o, hk'aw hk'oˆ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ zuhꞈ tu la leh awˬ maˇ ceh htaˇ bon teˇ pawˆ lawˬ ve le, teˇ nyi shehˆ pawˆ lawˬ ve. Peuˬ aˉ k'o hk'e leh, sha g'uˇ maˇ gaˬ htaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ lawˬ ve hk'e k'o, sha g'uˇ bon lawˬ aˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ k'o shiˍ iˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve lawˬ ve. Mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la leh awˬ maˇ ceh htaˇ teˇ pawˆ bon lawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ju lo dawˆ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpoˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ teˇ hkui, teˇ hkui tiˉ ve awˬ ki li kuˆ li ki li kehˇ li te laˇ leh nyi nyi ve maꞈ yaˇ teˇ moˍ bon yehˬ hk'aw loꞈ la law k'o, bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh naˆ caw htaw hehˉ peuˬ ve. Hk'e te leh awˬ hoˉ chaw k'aw jaw hk'oˆ taˆ la leh a miˇ chaˇ ve, a shu leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ law k'o hk'e leh, laꞈ shaˍ paˇ chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw law k'o laꞈ mehˍ paˇ chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw law k'o hk'e leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw law k'o hk'e leh, aˉ hk'aw k'awꞈ e tcuh laˇ, laꞈ mehˍ paˇ meuˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o laꞈ shaˍ paˇ meuˆ k'oˆ leh, awˬ hoˉ ve a miˇ hk'e le chaˇ laˇ ve naˆ caw g'awˬ keu leh hk'e te laˇ ve chi po htoˇ teˇ hkui teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ k'ai ce k'o tuˉ yehˬ tuˉ yehˬ k'oˆ k'o laꞈ mehˍ paˇ awˬ meuˇ e ve le. Chi pa taw leh, nawˬ hui laꞈ mehˍ hpawˇ meuˇ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve law. Chi pa taw leh nawˬ hui maˇ g'a suh k'oꞈ e k'oˆ ve ce. Chi laꞈ shaˍ hpawˇ meuˇ ve chaw chi ve teˇ moˍ chi yaꞈ shawˉ ngaˬ hui dawˆ pehˍ peuˬ tuˬ yoˬ law k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw leh, chi hk'e k'oˆ ve ce. Chi pa taw leh oˇ maˇ yonˍ awˬ paˍ teˇ moˍ k'oꞈ e peuˬ laˇ leh, maꞈ yaˇ awˬ hoˉ ve hk'aˬ hk'e te le. Maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ naˆ caw g'awˇ hpoˆ sheˍ leh, ngaˬ kaꞈ bon yaˇ yoˬ k'oˆ ve ce. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve geh ngaˬ bon lawˬ gaˇ ve pa taw yaꞈ shawˉ chi hk'e te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, tuꞈ ve ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te pa taw leh nawˬ aꞈ bawˆ pehˍ yoˬ k'o, chaw naˆ htaw mawˬ leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te laˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Maˇ te. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui te a k'awꞈ k'oˆ g'a k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi hk'e te heˍ maˇ g'a mehˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te heˍ maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la laˇ law k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e ve cawˬ le. Shu laˬ leh dawˆ pehˍ la mehˆ, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ haˍ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve k'oˆ ve maˇ ga laˇ ve leh, ngaˬ hui ve yonˍ ve oˇ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve k'o, ngaˬ hui yonˍ ve oˇ ve chi htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve taˇ yonˍ jawˇ loˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te leh oˇ shu hk'e lawˇ kiˍ yaˇ ca te leh awˬ kaˍ awˬ nu ca te caˇ k'o, nehˉ po htoˆ nawˬ paw sha suh hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ te chehˇ pa taw nyi caˇ te htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve nyi, nawˬ chi hk'e hpehꞈ te htaˇ hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, a yoˬ k'oˆ ma le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ maˇ te cawˇ leh, shu awˬ nu nyi ma sha leh g'a caˇ g'a dawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la, chi hk'e dawˇ la ve le. Chi ve chi beˬ ve lawˇ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve fawˆ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la ve leh, hk'aˬ hk'e ce ce ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve chi paw sha ve awˬ ceuˬ, paw sha ve chaw k'oˆ laˇ k'o, hpu cawˬ ve chaw k'o a lo pyawˬ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e te g'a laꞈ naw juˇ peuˬ laˇ kaꞈ, oˇ suhˆ puiˉ kuˬ kaꞈ ngaˆ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ laˇ k'o, shu teˇ g'aˇ k'ai leh suhˆ puiˉ kuˬ ve baꞈ leh ngaˆ te teh sheˍ ve teˇ hkui tiˉ oˇ le, yawˇ hpu cawˬ ve law. Chi ma peꞈ laˇ oˇ hk'e te oˇ ve, aˉ ceˬ ha te k'oˆ piˇ k'o, suhˆ puiˉ kuˬ kaꞈ aˉ ceˬ ha hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh cawˇ shaiˍ hk'aw k'ai leh shu kanˇ hawˇ ve awˬ suhˉ sehˆ tawˆ la ve, chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ sehˆ tawˆ la ve, Toyo hk'e ve, Revo hk'e ve daꞈ ve, oˇ chi ve teˇ hkeh heuˆ gaˇ, awˬ shuˉ chi ve heuˆ gaˇ k'oˆ leh, hpu hk'aˆ piˇ a k'o shu heh g'aꞈ k'ai k'oˆ teˇ pawˆ teˇ piˇ ve le. Heh nehˬ maˇ hk'e le ve k'o, a lo kaˇ chi heuˆ gaˇ k'o shu taˇ shu yaꞈ shu tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ sheˍ. Nawˬ hpu hk'aˬ ma e cawˬ le k'o, nawˬ kanˉ te chehˇ ve hpu hk'aˬ ma e g'a ve le k'o, nawˬ piˇ laˇ g'a laˇ teˇ ha pa teˇ ha pa k'o, piˇ laˇ maˇ g'a law k'o, nawˬ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw shu maˇ ca yaw laˇ le. Yawˇ mvuhˇ lawˬ a piˇ laˇ shu ve ceh dawˇ. Chi hk'e pa taw leh, oˇ paw sha ve k'oˆ ve hpehꞈ sha ve, chi pa taw leh ngaˬ kaꞈ paw sha gaˇ ve, paw sha gaˇ pa taw hk'aˬ hk'e le awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ taˇ kaˍ lonˉ zuhˆ te ve le. Hpu cawˬ ve, hpu cawˬ laˇ k'o hpehꞈ sha ve le hk'aˬ hk'e k'ai ve. Chi pa taw leh chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o, nga e jaˇ mehˍ le. Nga e jaˇ ve awˬ hk'aw chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, oˇ pawˆ naˆ tsuhˇ pfuhˇ laˇ leh, naˆ tsuhˇ pfuhˇ laˇ leh chaw htaiˇ miˬ pawˆ keu piˇ a k'o ngaˇ meuˍ g'a ve ce. Teˇ pawˆ chaw pawˆ hpfuh k'awꞈ pfuhˇ leh, oˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e k'o hk'e leh awˇ meuˍ g'a k'o, nawˬ dawˇ a nyi k'o teˇ taˇ pun pfuhˇ laˇ leh chaw pawˆ tehꞈ piˇ leh chaw pawˆ hpfuh teˇ taˇ pun k'awꞈ pfuhˇ leh oˇ pawˆ tehꞈ piˇ k'awˇ meuˍ g'a ve teˇ hkui tiˉ a tiꞈ gaˇ leh, nga e nga e k'oˆ ve le. Oˇ yawˇ doˆ pfuhˇ laˇ, doˆ tehꞈ laˇ taˇ pun teˇ pun pfuhˇ laˇ leh chaw pawˆ tehꞈ piˇ k'o ngaˇ meuˍ g'a ve. Chaw pawˆ hpfuh teˇ taˇ pun k'awꞈ tehꞈ laˇ k'awꞈ doˆ pfuhˇ leh oˇ pawˆ k'awꞈ tehꞈ piˇ k'o awˇ meuˍ g'a ve. Teˇ hkui tiˉ k'ai k'awꞈ te kaꞈ k'awˇ meuˍ g'a ve hk'aˬ hk'e cawˬ le chi hk'e ce ce ve kanˉ. Chi hk'e ve pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ chi pa taw piˇ laˇ miˬ yehˬ g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ le hk'aw k'oˆ lo k'oˆ cawˬ. Chi pa taw shu hk'e le Toyota g'a g'aꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve, bawˬ liꞈ hkawˇ hk'e le mvuhˇ hk'aw cawˬ e pfuhˇ laˇ k'o a htiˇ a htaw co yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ taˍ haˉ k'awꞈ bawˆ pehˍ sheˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ chi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi chi hk'e te lawˇ nyi beˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le. Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi awˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ g'a ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve ce. Beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve ceh tiˉ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve mehˍ laˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ g'aw ve kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ce. Yaˍkoˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ g'aw leh na g'a-oˬ ve hk'e le nawˬ te htaˇ, te tawˆ la htaˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Na ve ceh tiˉ kaꞈ, g'aw ve ceh tiˉ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve. Nawˬ g'a kaˇ leh, nawˬ g'a g'aw leh, nawˬ na g'a ve nawˬ shiˍ ve hk'aˇ suh nawˬ te tawˆ la htaˇ, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a ve tehꞈ Yaˍkoˆ ve liꞈ chi awˬ hk'aw, ka naˉ uiˍ ve 1 chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ paw sha ve chaw htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, yonˍ ve chaw mehˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ paw sha ve chaw htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Paw sha ve chaw bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ haꞈ yuˬ ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Shu g'uˇ suhˍ meuˇ tcuh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a caweh k'ai ve haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw huˉ kaꞈ loꞈ la mui la kaꞈ maˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'ai laˇ k'o, Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ve yonˍ ve oˇ ve suh ve ceˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh yonˍ ve k'oˆ ve oˇ ve chi suh ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ paw sha haˍ g'awˇ ve maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha yonˍ, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'o, chi pa taw nawˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh, paw sha kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, teˇ hk'ehꞈ teˇ yoˬ, teˇ htaiꞈ teˇ yoˬ. Chi hk'e te, nawˬ paw sha ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ mui kuiˬ daꞈ kuiˬ shiˍ mui piˇ law k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kuiˬ mui kuiˬ shiˍ mui piˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw teꞈ chehˇ ve, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Yaˍkoˆ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon cawˬ ve yonˍ ve hpehꞈ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeˬ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ chi, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ga piˇ. Paw sha paˍ ceh tiˉ a yiˇ taˇ te k'oˆ gaˇ ve, paw sha paˍ tiˉ a yiˇ te k'ai leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ a yiˇ maˇ te law k'o, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw yonˍ maˇ biˇ sheˍ, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw suh ve tehꞈ Yaˍkoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ law k'o, paw sha paˍ kaꞈ nawˬ te daꞈ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ nawˬ te daꞈ piˇ. Yaˍkoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e te law k'o, nawˬ yonˍ ve oˇ ve chaw teꞈ chehˇ ve tehꞈ, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ yaw shaˉ yaw hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, faiˇ hkiꞈ, faiˇ hkiꞈ le, faiˇ hkiꞈ, faiˇ hkiꞈ, teˇ yawˇ e tiˉ ve kaꞈ hteuꞈ tsuhˇ lonˉ chu ve htaꞈ toꞈ peuˬ g'a ve hk'e le. Hui shaˍ hpaw lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui ve, chi hui ve kaꞈ awˬ hk'ehˇ hk'aw, oˇ ve caˇ behˇ le ehˉ chi hiˉ e ve a pa taw leh, chaw oˇ k'ai tcuh g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw chi hui ve kaꞈ ha tehˍ chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ te k'ai g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ yonˍ ve chaw, nawˬ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ, nawˬ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve law k'o, nawˬ ve ha tehˍ nawˬ uˉ peunˍ g'a ve ceˇ. A shu yawˇ ve ha tehˍ uˉ peunˍ maˇ g'a law k'o hk'e leh, nawˬ yonˍ ve co ha hpawˇ uiˍ la k'oˆ chehˇ ve chaw maˇ heˆ sheˍ tehꞈ, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, a shu yawˇ ve ha tehˍ uˉ peunˍ g'a ve chaw hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la mvuh la-oˬ ve chaw hpehꞈ leh, shu aꞈ maˍ shehˍ sheˆ shehˍ hpaˇ te keunˍ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. A shu yawˇ ve ha tehˍ uˉ peunˍ maˇ g'a sheˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve pa taw, shu aꞈ maˍ ve sheˆ ve taˇ k'oˆ, shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ hpehꞈ maˇ keunˍ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Tawˇ yaw shaˉ yaw hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o yaw gaˇ jaˇ le. Peuˬ yaw k'ai cawˇ ve k'o, chi cawˇ te k'e k'o yaw gaˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaw a k'o nyi ma maˇ sha leh, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Chi hk'e le ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve ha tehˍ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ g'aˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ co hpawˇ ha hpawˇ yonˍ ve hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ, cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi a htoꞈ ma le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma nehˬ lehˬ maˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui, chi ve teˇ yanˇ, chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, deˇ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ceˇ. Nyi ma nehˬ lehˬ maˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, deˇ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve, a ma te leh nyi ma nehˬ lehˬ maˇ taˍ ve hk'aw deˇ daꞈ ve k'o, a shu kaꞈ a shu uiˍ gaˇ ve, a shu kaꞈ a shu ve hkawˇ na tcuh gaˇ ve, a shu kaꞈ a shu awˬ hoˉ k'ai, awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve, awˬ hoˉ te gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hkawˇ maˇ na laˇ, nawˬ hkawˇ maˇ na laˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, nawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh nawˬ maˇ yawˇ leh, ngaˬ maˇ yawˇ leh, k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ deˇ daꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hkanˍ ve k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hkanˍ ve. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve oˇ ve chi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve taˇ pehˬ awˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ a le. Chi hk'e le ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ maˇ g'a hk'aˬ hk'e le, deˇ daꞈ ve, g'awˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve chaw tawˆ la ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aiˉ daꞈ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ suhˉ jehˬ ve le, G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ suhˉ jehˬ ve, chi hk'e k'ai cawˇ hk'e k'ai cawˇ k'oˆ leh suhˉ jehˬ keu ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ g'a hkanˍ tuˬ g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve hkanˍ g'aˇ tuˬ ve chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeunˇ hkanˍ chehˇ a laˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taꞈ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma nehˬ leh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Yaˍkoˆ k'oˆ hk'e le, maˇ heˆ leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ deˇ daꞈ hteˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, chi ve ngaˬ hui g'aˇ tuˬ, chi ve ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw Yaˍkoˆ liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo paw sha paˍ chi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ fawˆ mehˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ chi ve chaw teˇ pawˆ teˇ paw sha paˍ Yaˍkoˆ awˬ to hehnˇ chaweh te leh deˇ a ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ hpehꞈ ve, paw sha paˍ Yaˍkoˆ awˬ to hehnˇ chaweh te leh bvuhꞈ leh deˇ piˇ a ve teˇ taw, liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te deˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui paw sha leh nawˬ hui hpu cawˬ ve pa taw, nawˬ geh lo kanˉ te la ve nawˬ ve awˬ ceˬ ca te la ve, nawˬ ve awˬ ceˬ ca te la ve htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve hk'e le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ piˇ, hk'a dehꞈ g'a, hk'a dehꞈ caˍ piˇ, hk'a dehꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve. Shu kanˉ te leh chi hk'e k'oˆ daꞈ, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ kaꞈ leh meuˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh Yaˍkoˆ chi hteˇ lehˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'a hkanˍ chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 maˬ chi awˬ hk'aw lo chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi Yaˍkoˆ deˇ piˇ chehˇ ve paw sha paˍ chi ve teˇ g'uiˬ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi awˬ goˇ choˆ ve haˍ g'awˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo teh la g'a ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve, caˇ tuˬ ve leh awˬ hk'e leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi awˬ goˇ choˆ ve awˬ ti meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teh la g'a ve, hpehꞈ la g'a ve ce. Haꞈ shaˉ ve leh venˇbaˆ hpehˇ ve chi awˬ hk'e leh naˬ ve gawˬ ve leh venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Haꞈ shaˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ haꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ peuˬ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, te maˇ g'a, laˬ maˇ g'a, k'ai maˇ g'a ve, ha k'aˉ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ htaꞈ yonˍ ve hk'aˇ suh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon 30 pun 60 pun 100 pun naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.